Canciones universales. El universo, ese vasto y aparentemente silencioso vacío, en realidad está lleno de sonidos inimaginables que desafían toda nuestra percepción. Aunque el espacio, como lo conocemos, no permite que el sonido viaje debido a la falta de un medio físico, los astros están constantemente cantando. A través de ondas de radio y otras señales electromagnéticas puede transformarse en sonidos gracias a procesos científicos fascinantes. Uno de los ejemplos más asombrosos es Júpiter, una especie de canción electrónica del gigante gaseoso. Escucha y dime lo que te transmite.